Gedé kono. Waduh, nak tua sing mula aneh, iya, atau, atau. Ya, ya sing, cara sing dia tua kan, bedan. Bedan. Kenang dia tua. Bedan si tua kalau bukan si balsem, gitu-gitu, kalau bukan si lanjut masih mau. Ini, orang balsem, ini apa nih? Ada. Ingat. Banyak bangké, gitu. Hah? Sing maksudnya gitu, sing, oh. Nah, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Tiang tegul, caklah. Tegul. Apa kebo balang, pakai ini boleh murah, ras ini. Aku langsung bikin sandi geni tuh. Ini nak nawang. Wé, wé, wé. Apa wawa wé, wé? Memangnya Widi Widiana? Ah. Sih, kéné, né. Né main lali kan. Mémé, jani nu biasa pesu pedang-pedang né, Mé. Ah, masa nongkop-ongkop pesu, yo. Jam 12. Hah? Ber. Silep, silep. Silep. Ber. Sing, maksudnya yang kedis kan ber. Kadang kedis nak acara gurudong kan misi lah, ya. Iya, iya, sing lagi bisa, nih. Gurudong. Sing, Mé biasa petang jam 12 gitu. Biasa, mesti lagi dulu, cuma lagi. Sing, lebo, lebo punya. Oh, punya, ya, oh, punya. Burung ngeliat aja, burung. Buat ngeliat instan. Pakai termurah tanpa SPP. Ada program lihat bidik misi ada. Sing maksudnya, benar, di Kalidaso lihat. Oh. Ya, to maksud yo. Oh. Bisa itu ada lihat ini. Mana itu? Wah. Oh, ya nawang mesti kali yang gedé. Oh, ini nawang. Ke orto sekending. Nah, pasti liu. Liu. Nawang nih. Ingat. Udah jumlah nih. Pasti kena ban ngedék. Mas liu, ah. Mas liu. Mas liu, ah. Masa sih kena ban ngedék, ya? Nggih, Mama. Sing nak mati ya, tuh. Oh. Sing maksudnya nak mati itu kan pidan ilmu hidup kan. Nah, iya, gitu maksudnya. Oh, berarti mémé nawang nggak bisa bilang. Liu, nawang. Amat kuat, pelingser, kuat, kapot. Sing, sing, maksudnya, mémé. Sing, Mé, maksudnya gini, Mé kan nawang. Siap. Yang nyén kal dingeh mémé omong, mémé. Sing, Mé, ada, ada. Nah, siapa siap, baru siap, siap, siap. Di kelas, kamen jang itu. Amat, amat. Oh, maksudnya gini, Mé. Mé kan nawang nak ngeliat ini, yo. Nah. Ngeliat ini. Wang, iya. Iya, ngeliat. Sing, sing, tawang, Mé. Yén liak sing tawang. Oh, berarti, ya, liak sing tawang, ya, sing Mé ngeliat ke tawang, Mé. Mé ngeliat ke tawang, Mé, bang, Mé ngeliat. Amah, amah, demo, Mé. Oh. Oh, kéné. Hah, sing gedé. Sabar, sabar, sabar. Hah? Sabar, sabar, Ki. Kena hukum. Kena hukum HAM, Ki. Oh, jani ya punya. Saya punya. Ada sabar, sabar. Lajen boy yang bisa ngeliat ke belah boy di mau. Nenek jerunggoné aman malu ngoyong. Oh. Oh, tekan, ci teka mai jak telu. Oh. Oh, nén malu. Ajak ngelimpat monto, aluh, kan ci mémé bot tua. Bot tua, mlomo tua, belajar mati, oh, tekan ci mai nyimpak lén liat, tau. Inggih. Saja. Lan munyin ci nyimpak kita mai nyangsot nyelimpat nakon nang bisa ngeliak bayu gedé. Oh, ci nakon nang nyirimit bisa ngeliak. Munyin nawang bisa ngeliak, sejabané belum belajar ngeliak. Benar. Inggih, saja bisa ngeliak apa sih? Irimit mula bisa ngeliak. Nih. Nih, bukan amah-amah jelema dini Kalidaso. Nih, siap. Gaénang panak cucu tongos né luung éngkén. Jani konyang nak ya amah mani panak cucu mani pas sing sengsara idup né. Kadi rasa sing orin ci mémé-mémé suba ngerti. Nah, yang mau ngerti minggu depan ujian ya. Besok kelas besok. Dari aja ujiannya. Ya kalau sudah. Eh, sing ja nawang lep nang bedik dadi lema. Wak bo tua, pelajaran pejalan mati, pelajaran. Yang mirip melajah ngeliak ke gining je gigi dot mapat lema. Lah lemah lema di Kalidasa apa boleh naik? Éngkén, éngkén. Pelajaran pejalan mati di bo tua. Ah, miripet pelajaran pengliak mula angon pelajaran pejalan mati. Ya, apa pelajaran pejalan mati? Udah nama dia ngibon mati. Wireh miripet merasa pelajaran liak koden taén ngerasang kematian jelema di madan di Kalidasa. Mati, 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 mati. Iya, takut. Iya, takut mati kan. Iya. Ijo ada maling aku. Sing kaén nyirimbet, kadi rasa melajah pengliakan kematian nak, dija ada taén. Layah tanpa tulang, dija nang ilokan. Oh, kelayah misi tulang, sing suka tuh. Maksud, au. Ini maksudnya, Mé, sorry, Mé, sorry. Wah, kéné, kéné, ci jani dot. Eh, nyekan nang ya. Sang mula main ni dot nawang, karena liu nyama di Kalidasa né mati. Jani ternyata bener cara ané madan satua, nyirimbet ané bisa ngeliak, nyén mabén matiang lema di Kalidasa. Jadi, kenai? Man? Kalau matiang kan, Mé? Nén, nén. Inggih. Ini rimit sing dot, sing jo jakal jerih lakar mati. Man. Kéwala pejalan mati nyirimbet pang beneh. Cai nuduh kan nyirimbet bisa ngeliak saja. Kéwala pang manut ané madan saksi bukti kelawan ngelikita. Maksudnya, kan? Saksi bu ada. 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 Buktiné. Ada. Cén buktiné. Eh. Nah mati. Betepuk ci rimit ngematian amah né mati. Nah, busan, busan cang bawa matakon. Bukan masalah kita. Udah nyirimbet seorang yang cang kematian jelema. Busan cang bawa matakon jani mati to. Man? Betepuk jani mati. Yén nyi seken nengil, yén sing aja satu munyi cang seken protes nyi. Oh, ya mati si nengil. Oh, bukan bener tadi. Sing takon nyén ya mati ya. Mau mina nakonin lu udah. Dia tuh apa jak mati? Nih, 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 nih. Eh, sudah jadi gini, gini. Oh, ngaku kan? Ngaku kan, cang ya mati, cang ya ngamah. Iya. Ini gini, apa jalan mati, dot genggen. Mantap belene, matinya, macekuk, orang ya. Apa gantung diri? Apa mati bareng-bareng? Yuk, setrum isi. Hah? Kéné nah. Bikin. Yén ci nakon rimit bisa ngeliak saja bisa ngeliak. Nah. Kéwala yén ci nuduh rimit kematian dini nih. Oh, manusa né di Kalidasa. Sing mas wireh nyirimbet konden merasa taén kematian ulian pengliak nyirimbet. Tidak. Terus sing terus mekelip. Nu masih mekelip. Eh, nyal ada mati ya. Nyirimbet sing jejeh mati, kéwala pejalan mati. Yén pejalan mati, tagih ke jalané majalan, alih trukné mati, Bang. Mana pejalan mati? Ini maro sajan. Mengiki kena ini. Ini jadi nah. Inggih. Wireh merasa rimit sing didian pelajaran pengliakan di Kalidasa. Maksudnya? Pang tawang nyén mula sujati diseken mirip aduh yén mula seken ulian bekakas rimit matiang rimit. Ih, misi mau nantang-nantang kéné, eh, yén beli ban ngomong saja matiang aja nami, tak matiang nemu tuh kéné, aluh aja matiang. Man? Lah PLN nih. Engkén. Apa? Lah PLN. Tadi apa? Paguyuban Liak Nusantara. Kan mau. Eh. Jadi, ini, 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 ini. Ya, aduh, udah banyak liu, udah. Liu, liu, udah, radio saya, sidang lawan langsung, eh, sup, sup. Sing masalah itu. Engkén. Kletak-kletak kan mungkin yo. Nanti yo nak siap mati. Siap mati sing iya mati. Nyirimbet siap mati, nyirimbet nih siap mati. Yo, yo, nyak mati. Nyak mati. Ujang jerih mati. Jerih sing ya milu mai. Apa ini lebihan ini nang? Gitu, sekarang. Ngabenan aneh nu pakai kuda leh. Masih ada nomor nang. Iya, bobo, bobo, mati. Di Bobalang apa? Bah! Sing paket ada nang. Iya, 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 mati. Yang jadi. Iya, misi ada orang lain. Ini, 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 ini. Saja udah semuanya bisa aku boleh. Berarti liu bisa melihat nih. Kéné nah. Nyén sebenarnya. Nyén, nyén bisa lihat nih. Berarti bisa orang ada kalian bisa melihat negeri desa. Liu. Ajak, ajak muda angkatan pidan muruk ngeliat tuh. Konden merasa nyirimbet tuh melah nyén. Kéwala pang seken malu yén mula sajan ulian pekakas I Rimit yén ngematiang manusa jak matiang. Nggih, jalan mukti. Jani dot ci nawang. Nggih. Yén mirib nawang. Dot. Bisa ngeliak di pada di Kalidasa. Nggih, jalané. Lajeng iban sing liak. Né ngajak koalisi, raga dén ajak liak, yén bo raga melajah liak, raga bo raga matiang. Eh, itu cuma kayak corah-corah gitu. I Rimit mundian sing ci gaé nyemak gaéné corah-corah. Mundian udah ning liak. Yén ci dot, wiréh cara ngejuk maling yén sing tawang dasar bener maling, malu kénkén kal ngejuk maling. Kéné carané. Ci ngurung liak, kaget ci mati, cakap ci milu mati. Cicing, cicing, didian. Kaget né, kaget. Makanya lebih daya aja. Malu, malu. Cek, halo, kéto bibihné ngomong. Cek, halo, kéto né macam liak. Pengliak apa bang meja? Bang wang, pengliak pengété nang naké. Apa kéné? Ki carané? Mudah seni. Prabot sesabuk né anggon. Dija, Lé? Miliu ngelah. Koleksi né. Hah? Kalau museum liak cuma. Museum. Wiréh kuliah nyastra wang wan mémé ngaé. Jadi kéné, Bu. Saya lagi nyoba. Ah, lu cidung, eh. Cang sing mulai kaget nyi mati nyi, cang ngomong sitang kemah nyi. Maksudnya sih itu, iya, sakit cang ada apa? Oh, cang sekebong ya. Ini, jadi kéné nah, gizi cang munyin mé. Nah. Kéwala yén sing terbukti munyin mé bahwa mé sing beli, matiang tenan mé. Matiang. Sekali. Nah. Nah, jadi cang kal melajah liak, itu coba cang pengliakné. Tuh di lengatné balé dangin dén liu ada sabuk nama kaput poléng, makaput putih di lat-lat tuh pilin tuh. Kaput poléng. Oh, gitu. Eh, coba deh gini. Iya. Ini nguyung, ah. Yén ada apa-apa, jajak, cukup bom nih. Nah. Eh, jadi jaga kemo. Nah, itu pencen kena. Ayo, deh. Ada ti jerih, miribit mati, nyeneng. Jerih marasa, mémé kondén, ulian lajin pengliak, mémé kondén marasa, mémé lakar matiang, nyama di madah di Kalidasa. Mé. Sing karuan masih. Makané cang alih, Mé. Yén kesujatiané ngorang ibané bisa ngeliak, sujatiné nemu mabukti ada orang mati, Mé jadi mengklaim ngorang iban, Mé sing bisa ngeliak, ada orang lain bisa ngeliak, udah sehat kita Mé apa sih? Ulian seken pang pejal, pang sajan cek beneh pejalané Mé dia mulung Mé, Mé seken ngaé jelé, pematian Mé, Mé ibahan Mé, Mé. Mé, burung ngeliak, kéweh, Mé. Hah? Kéweh burung ngeliak. Kamu dasar beno jadi. Sing dot beno pang énggal apa kéngkén? Ini ada liak instan nih. Aduh, tuh. Pang sing perlu mesti bin mau berata, mau kena puasa, saru adalah puasa yang mau kenta tuh. Men? Ini pang langsung begitu, Bim salah Bim. Apa pun sampai lapen, cara kadang di cara sulap, liak. Langsung Sing salah Bim, apa kena berubah? Langsung berubah ada. Pakai wah. Eh, malu. Mumpung matakon saja nih. Di kuwi model pengliakan apa kita tuh sebenarnya? Ane kéngkén ada. Liu ada. Yén mulut pang seken beno mlajin pengliakan sastra apa? Pengliakan sastra apa? Wiréh di pengliakan yén mula sangkan seken mlajin sastra, ditu pasuk wetuning apa adané? Aksara. Aksarané. Yén bebeneh ben idup kan, adi rasa maguna idup benehné idup ini. Ngoyong. Manusia. Adi ada liak setengah. Adi ada liak setengah mateng kéné. Tapi lembut tuh, Nek. Mau balik tuh. Kéngkén lu. Balik ah, kéné, kéné, kéné. Mémé. Hah? Ini rasanya dadi nyeluyuk. Dadi apa? Nyeluyuk. Ah. Nyeluyuk mimpi anyar. Pengliakan apa nih? Apa dia nih, Mé? Né boné wargan pengliak, pengétéan, penginggal bisa. Kalau pilih pengkabar kok kéné boné aja. Wah, Ci. Hah? Usan, usan nak benyah boné jadi agak rata gini. Hah. Ci cocok. Jangan. Oke. Oke. Jadi. Ini macam ni, torak, goleng, kuning-kuning. Jak pilih itu, jak sakarep cai. Iya, benar. Nah. Hei. Sing ada. Liak, liak, liak. Apa liak? Liak apa bunyi itu betul? Nih. Nih. Aduh, liak ngangsel. Ini liak mau nganggon sabuk, sabuk poléng nih, kapuk poléng gitu. Sing ada sabuk pengliakan mau bungkus ban Hello Kitty. Apa? Hello Kitty pada menarik liak ini. Untuk modél dia pun ada. Poléng tuh biasa udah bidan poléng. Selem, ini pembungkusnya Hello Kitty. Oh, kenapa menurut cara jani ya? Oh, iya. Kok dari Vespa kan tuh. Setiap baju hitam ada. Hah? Panggilan tadi helmet. Wah, kayak wah itu, eh. Bang, ini Yahud, ini Yahud, ini Yahud. Wah, wow. Bodoh kan? Si masa apa? Kon nak ngasuk ngerasa bener, jani nak ngerasa. Canggung liak. Kita ngeliat kuku malu ya. Oh. Eke. Né madan penyarik apa kulik-kulik tuh. Yén kedék to mula ciriang pang serem. Dong ya. Nah. Lih ngono nyemak ya. Né bekamon paling let tu nyemak né. Yo kéné jeg wuh sajan jeneng né. Adi jeneng ki cara nguap, Lut. Usai. Inggih. Usai. Inggih. Wah, nyebrakan traktor. Oh, mau Nyebrakan traktor. Mau burung. Hah? Hah? Nyebrakan traktor. Ah, mau burung. Hah? Nyebrakan traktor. Mau buduh ke tu? Eh, mau buduh. Hah? Main, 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 bes. Oh, mau buruh ke tu? Mau buduh ke tu buat itu? Rajin, rajin, rajin dulu. Wah. Ini mana aja? Ah, sing tuhu, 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 tuhu. Wah. Oh. Mai, mai, siap. lakar maseh rupa. Kal nutup pajalan cainé, ngungsi ané madan Sétra Gandamaya. Ah, ya, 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 kulit. Antos, antos, ini lakar maseh rupa. Aéng mapan mémé. Aéng. Aéng. Aéng, aéng. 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 Ada. Yén kéné rupan né sing kanti katanggahan kéto. Mula saja, saja santi. Mémé, mémé. Kumpil. Ya. Sengap. Iya. Bisa kiri ke pintu. Ya, ini. Iya. Aduh, di kami aja. Mémé. Jani pang sing katanggahan kéto. Mémé masih hukum kang tinaran Ni Sesak Bulan. Ni Sesak Bulan panyarikan, Mémé. Lihat, lihat, lihat. Lihat béncong. Ya. Wah, né béncong di gunung seketul. Kira-kira. Kira-kira. Mémé madan Sesak Bulan. Sesak Bulan. Pesehan katané masih. Ya. Kumpil tadi nyér. Yang tadi ané adan Ayu. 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 Ayu nyér. Ayu Mirah. Ayu Mirah. Sengat. Iya, tadi Desa Siti. Sugih. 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 Sugih apa tompél? Tompél, tompél. Sugih kedadinya nadan meseh. Ayo. Ayo. Ayo nih. Ayo berangkat. Ada. Ayo berangkat. Jani pangoseh rupa dadi liak. Pang sing katangelan. Nyén ya sejatiné wuk di jagat carita. Ida jani, ida jani. Jani lah, tumuju pada kunang Sétra Gandamaya. Ya, jani saya ingat pada lumampa. Apan Gandamaya kalah. Yén nak panjenengan ada makan. Dina né jani luwih dina nangane ngereh. Lan yén bébé, yang saine, yang saine. Jalan, jalan. Terlalu cepat, terlalu cepat. Nah, di belakang dan goyang, belakang goyang, belakang goyang. Wah. Habis, habis. Hah? Total kita masih kalah nih, Sokil. An, jangan ini setero kan payu deh. Apan supaya manuane kalah, tak dinolong jani koning reh. Sakit itu. Nyén ya jani ngidang muktiang nyén ya sujati ewuh di Jakarta. Lan, lan, éné, jani muktiang nyén ewuh bumi di Kalidasa. Lan, kita lan. Ah, kena tiga, tiga. Sampun prapta kula rancakin setara kanemai. Wah. Tepuk ki, tepuk ki, tepuk ki. Sing tepuk apa jenenge makan dulu, eh? Tepuk apa? Tepuk apa? Jangan kau. Pecah tepuk apa? Ini makan. Sengap. Sing ngomong, Siti. Aku namanya Siti. Ah, gitu, Siti. Iya, Tante. Pang sing ketangehan, duwé ngemoy. Ini saya tepuk siapa? Itu pematane di bungut itu di aman. Ada bobang gede. Hah? Jangan lama-lama. Ya. Aku sudah ungkep. Ah. Pang sing kotero, lan ungkep, lan ungkep. Ungkep, ungkep. Oh, tulis, tulis, apa nak lihat itu? Ini sudah ini. Allah, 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 Allah. Naik, naik, naik. Ungkep ini, boy. Ungkep ini, boy. Ungkep ini, boy. Naik, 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 naik. Naik, naik, naik. Mau kalau tajam ke sana. Ibi. Singgih titiang. Mrene, mrene pareng lumampah lawan sira rami mémé. Titiang wantah sairing, Ratu. Wah. Singgih titiang. Ibi. Singgih titiang, Ratu. Uri sampun yan kasidan begitu. Pangruruh ikanang pedaksinan. Sampun, sampun titiang manggihang watangan anyar. Manggilah kena. Pada, pada lumampah marikanang sema sanda. Lho, jadi gebrasan jadi kemo nuju ke sema. Singgih, Ratu. Mapan seranane suba jangkep, danya ngelén-ngelén, nuju. Kéwala, mangké boma watak, wateking sisian sira rami mémé makabehan. Singgih, singgih, Ratu. Banggiang, banggiang titiang naung ada titiang makejang. Durus, durus, kalinggih dumun ring taruna ageng. Wagyu. Nah, Raden, Raden, mau jam makejang. Ditu, né, né, kéné, kéné, kéné. Kondén ada udah-udah banyereneng né. Cingak-cingak ké demen sisia makasami. Nanak lah enak padu matur pingani. Halo, adén-adén mau makejang, matur, nyeluluh matur. Ulun paduka ya, Ibu. Ni, nanak sisian mémé makabehan anak ibu kecil. Halo, adén-adén mau jam makejang. Mapan sampun ana marikanang semasana ing kéné. Ané jani, di suba ané jani aja makejang dini tangkil ring aji dibuka mémé, ya mémé né. Ada né dini jadi di sentra Gandamayu. Wala karikanang jenanan jama kabehan. Wipradaya mangastuti, bedak manangkil sira rawan hyang-hyang ing Betari. Ané majani melah-melah nyingaliang tongos. Mapan dalahné luung, ané jani ngiring-ngiring tangkil Ida Hyang Sesuunan, nah. Lamakana kasidan, pamulihaken ikanang panugrahan. Sidi kita bersama marikanang raga sarira. Sapisanan nunas panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Adiang paran kita sisia makabehan. Mangkéngkén nyeleleng, matur, matur. Wah, yan mangkana, bibi makadua, enak pada ngruruh lungguh ringan. Nah, ya, sebagai tuan-tuan, raga tongos sini lo. Nang Hyang Durga Maha Dewi nurut teluan. Apa? Apang kareng tenira, anu wong prapta, wong ajap-ajap, itu asira tuan teluir kaiwati. Siapa menawi prapta ing kéné? Sapa nunggu? Wong aksamaning ulun Ri Paduka Betari, tabe, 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 Pak. Kéwala kasambakda. Manusané lemah bakti sinampura apan sampun wani amada-mada angogah yogan singgih Paduka Betari. Tansah kang kaulun sira Diah Tapati Palaka Wipalaya anunasih nugrahan singgih Paduka Betari. Mangkana juga ketek-keteking ikanang sisia prasama anemah bakti ri pakulun Paduka Betara Hyang Mami. Yan samangkana lah enak tulusakena sih Paduka Betara ri kang kaula. Wana rumaksa luir kineseng dening pala. Mabang ikanangan werdaya. Rumaksa sidi mandi manjing raga sariran di kaula. Pakulun Paduka Betari, Déwa Parama Suksma inaturaken Diah Tapati Talaga ri Paduka Betari. Wah, yantoning samangkana, lah, enak pada lungguh Paduka Betari marikanang kayangan. Nanak sisia prasama, risampun paweh kanang panuran, enak pepareng anggaran sukunang ucari lawan sira rami mémé. Lalu, lautang, lautang. Risampun polih panugrahan jani suba nu, pang sing mamocol nyai muruk liang jani suba éndéng-éndéng bisa sarina lu. Lara keni kanang saluiran gegelaran suang-suang. Apa aja kebisanya ya? Jagi dumunan. Mémé taén sing mampun. Sayuwakti, Ratu. Yén teka kapa? Wangné suba sing taén mémé nglébang pekakas niki, niki, niki. Sayuwakti, titiang. Aduh. Ngajén sisia-sisia bakal sami ten wénten. Ah, ada liak getah. Ada liak getah. Eh, juang nyonyok nih. Juang nyonyok nih. Ada liak buang. Sayuwakti, ada liak buang, permain ini. Aku pernah bekerja di Sumawang. Sampai sekarang masih buang. Yén sing pelih pun mémé ngarga. Berarti benar. Aku bani deh. Kamu tak tahu this my name not her. Ah. Nyén, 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 Nyai. Sing tawang. Sing tawang. Sing tawang. Ah. Kalau narang, liangnya kantong mas enggak? Sing lemah. Aku ibu sami jelana sing tawang. Ah. Sing tawang, oh, sing tawang, oh. Liak kabinawa, ya, ya, kiki liak kabinawa. Liak aéng, boleh liak aéng. Liak kabinawa. Wéh, nyén sujatiné Nyai, nyén Bapak? Eh, madan, idup, nyén. Sujatiné déwék beliné. Eh, nyén cai, nyén Nyai. Yén dadi lesuang minakadi kawisésan. Ah. Betul. Betul liu ngelalon. Ah. Betul ngelatih nani madan aji sastra. Ah. Mara muni sing kena penginget. Dadi nak saja sakti, bébé. Muni sing kena pada narko. Kalau kena ibu. Jelema lili juni. Ah. Uli tuni budini. Ah. Ini tanya, wé. Hah? Ini tanya, wé. Ya, tatati kalako. Ini tanya. Ya, tatati kalako. Eh, Siti dan Parako. Ah. Ya, tatati kalako. Eh? Ya, tatati kalako ya tu punya itu. Ingat kowe weruh ikan aji sastra. Nanging sing ngidang aku anake buka ini teko mai. Wis itereng kang memayu. Sing kena kon ingate. Hah? Ah, aku sakti, dadi sing kena bang. Bebe? Yan né kalantas sama kelo padahal sakit sirah ya nganggo. Pang tawang jani jenenge. Eh, jani ya. Lesuang kanang kawisésan. Pang tawang, untung sing kat matiang né. Né ané moki suno ya. Sasadia. Iki lantar, eh, pasti. Eh, belum. Sing misi kéto, bodoh. Ayo, siap, yuk. Aduh. Ini yang luar biasa, siap, siap. Ini mau pisuno, aget sing mati, aget. Ngalih ngongkap wana ungkap. Buka, nih. Wah, lu jadi dibuka. Berubah. Saksana. Enak kesuwun. Apa ini? Nak dua. Masuk kamar cang ini. Pokoknya, ayo di kamar. Kepesanan. Ini dulu. kita yayan iki. Ah. Yan tan weruh ingandika, mangké sira iki tengah pepagi candang. Kawangi, sira wangi. Lesuaken kéné kawisayannya. Oh. Yan mula sekali sakit, édéng, édéng. Apa né, édéng? Édéng, mémé. Nyén sujatiné mémé. Pang tawang kéné jelema ngaku-ngaku sakti né. Lesuang né. Oh. Mémé cai né. Ya, mémé aja ya, sing bujangi. Mémé aja. Oh, aku kénkén penajam mémé jadi édéng, ya. Jani ku mémé. Ah, ci ngoyong dini. Hah? Bener, kénkén penajam mémé ci ngoyong dini, ya. Nah. Hah? Nah, nah, nah. Ini hijau. Nah, semua balik. Nah, semua balik. Kamu kok santai sekali? Cepat. Aget sing madiang, kan? Aget ini sing madiang, ya. Ini pada yo yang Ini kopi suno, ini dikit, nih. Sing buang aja ke madiang, ya. Ini ternyata guru. Mémé. Mémé. Tajam ini mémé dong. Yang ini beli jamé mé. Aget mé sing madiang. Yén mé saja matiang, dong suba yang matiang nak sing ngelah pelih. Ternyata né ning éwuh bumi Kalidasa. Sing ngelah rusak-rusakan bumi, eh. Né terutama Ini pelaku né. Ini nih kepala sekolah nih sing laku-laku nih. Yang menék jabatan, sing kemampuan, yang oleh murid kelas sing ngelah. Perkosa nih sing. Kénkén né ngejer. Congéh sebengi. Itu anak buahmu yang nyebar brosur ke sekolah. Sing kéto, nak mula sekat busan. Saya udah datang dengkeng di ujung désa, eh. Loh, ya. Jombang ini. Dén malu. Dingeh mémé cara satuan nyi busan, pidan mai koné nyedot paguru. Loh, bin mani-mani yén bener dot maguru, dot ngalih sekolah, pilih-pilihin malu nah. Pilih-pilih, ya, guru pilih-pilih, ya, ngalih sekolah. Nak gumi jani saru, saru gumi jani kondén darang durung beba maku dadi guru mara mlajin minakadi, kanda pat nang koto kopian beba maku dadi guru maha guru bin mani bisa ngaku dadi betara ya tu. Sayuwakti. Mara maan fotokopian anak paten kok aku siki raga sepi. Aku jangan lagi bisa betara. Ini boleh ini. Oke, oke, sekian, bejeng aku paling sakti. Ya. Ya. Aku ora. Ngaku-ngaku koné paling sakti. Ngaku dadi ané mana ngaji lontar, pang adéna maha guru, ya dadi pang orang betara. Itu koné né. Ah, fotokopi. Pesan lepas, eh. Oh, adéna di dulu, nek ngodang ini sebenarnya nih. Hah? Eh, nepuk cicing ngongkong. Engkén. Engkén cicing ngongkong. Ngorang iban cicing. Walau kéné, Engkén. Yén mémé dadi guru sing kéto. Hah? Nak mula sing sekolah, sing pilihin malu. Oh, sing sekolah pilih. Murid pilihin malu ya. Oh, murid pilih. Oh. Adi kéto, eh. Seken keneh ya mlajah apa sing. Mani puan sing keneh ya sing seken mlajah. Kono pules lep, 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 uyak ayek kok ben raosnya boyo-boyo. Ulian tingkah ya murid. Nah, kéto koné pang bisa milih murid. Tuh ulah maan murid liu, eh, milih murid licin ke kaya ada luung. Tapi nak ada masih bel, iya, nak sing laku terpaksa onya duduk dadi murid, pang ngenah laku. Lagi napa tuh? Mémé yén sing merasa kinukud mampu sing bani. Sing cara né. Sing nang kaén maculuh di banyu bereké, sing suluhin gobané, cara apa gobané ngaku dadi guru. Nih, mirip sing jumah, jumah né masuluh nang sing taén. Orang sing pilih-pilih, ngalih murid, buktiné raga ngomong ngalih malah nunas ajar-ajar sing trima. Ayo, mémé yén sing merasa ngelah kulit, yén sing makulit, mémé sing dadi guru, mémé sing ngaku dadi guru. Yén riki né tidak nunas ajar-ajar napi, nunas mapicang. Yén pun awak murid belum, cétak né melah. Awak bu licak tani kelem. Ini mirip itu, pilih-pilih. Suluhin bu di banyu né berek. Rencana nyuluhin, banyu berek, sing nang masuluh. Memang. Banyu berek, akan masuluh. Sisi tidak. Wah, guru apa, Bang? Memangné nu nganggon banyu raga cuma masak nganggon Magicom merek Miyako, saudaranya Miyabi. Cucunya kakek Sugiono. Hah? Engkén. Koné penting kulit, yén ba dadi guru, yén ba kulit luung. Nah, koné guru mau kamu, sing cara mé tani kelem mua lecek. Ulah sing makulit. Itu koné mé. Man yén bena milih spray, ceng ada nang kulit pilih padang kén isi. Isi, isi. Oh, yén kulit kamu kan tak dadi angon ramas ya. Yén isi magenep. Itu siapa pelakunya? Hah, kamu pasti ngeliatin ya? Itu sampai selesai ya? Lo nyampe kita lihat-lihat lo. Jangan, itu bukan masalah dia. Ternyata sangat gulanya lupa. Ternyata kulit itu sih ada guna. Bisa ulung ulian sandal kulit. Saya nepuk sandal isi. Oh, gitu. Belah berarti jelek kulit tuh. Coba ya, Ci, beli nasi beguleng apa ada lah, Ci? Pasti balik kulitnya. Guleng nih. Kulit, kulit, kulit. Oh ya, kulitnya le, jaketnya aja, Pak, jaket kulit. Oh. Mirip jelema né ajak papat né sing kaé ningeh nyén mémé jatin. Sayo ati. Apa dingeh-dingeh gini? Dingeh-dingeh. Dingeh-dingeh, dingeh gini. Udah makan lo, kriuk-kriuk basang waé. Lu makan, Ku? Tadi sebengko ya? Kangku jerong lo. Gimana kabar di pura, sehat? Kainan sekarang. Ini dibuat sing ngoto-ngoto, sing lain identitas ini kan. Eh, iya kemarin. Iya sekarang. Lihat pengete tak midangé ulung monto ke sombong. Eh, ngen ya, weh, ngen ulung itu. Ngoyong lah malu, baru ada ngoyong malu. Pacar kerau malu, gua jemak, baru melahir. Dua pemandangan sakti, saya usah bisa ulung anaknya. Coba ulung ya, kayak numpuin. Ulung ya. Siap. Emosi kok berdua yang menek dari sini. Sejuk dari sini. Loh. Ya. Nang kaén melali ke mina kadi pasraman mémé. Sing kawan ijo, sing kawan. Lukat, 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 lukat. Bani ya minakadi mamada-mada ke mémé. Kuda daksina nyejar di kamar suci mémé. Wih.